Ibwega mutegeri wa gipindi giki gietu kia Weru bwa Ruteto. Jumatano ya narua ingwiritue kairi tutirimene nontu bwa gutega mantu jaria Murungu akuthia mariga na magegania kinya narua. Bibilia iritwira ati Jesu Kristo niwe uria wari o, niwe uri o, na niwe ugatura kenya na kenya. Kiri mugeni mbetagwa Pastor Irene Kimathi kuma Siloam Pool Prayer Center, iria ithairwa i kilomita 6 kuma Meru Town, wititie na barabara ya Nanyuki, wathiria mwito jwa Nkunga aki, au nio tuthaa turi, aria ukona tenti inene. Ugoro bwa narua, ndienda tukuretera ukuji bwa antu bamwe ba baria Murungu athiritie mantu jamanene, kworania na wonokio bwa kurigaria. Kwa mariitwa mbitagwa Gitonga Kathurima, uuni ndi mumemba umwe wa Siloam, na inthiritie ku miaka u 3, na i guntu mbonete gwichinchia, nontu mutana juju mwiti twatwire ikwirwa i pastor. Ntuku imwe tumite kanisene, atwa story, atwira, "Gwi kamuntu ka nthu katuraa Meru School. Kamuntu kau gakaurirwa i ngai ingi imwe, gagutema nthi." O igita rionthe atwire itu kamuntu karia ngakajukia. Kamwira itu karia nako buru, karara inya irinyene, gaita nguo, gatonya irinyene, gaciika u na i kamuntu ka nthu, gatonya o irinyene, o karinyene gako. O pastor akauga, wagitirie menya njira iu no ya ananeo. Akauga kamuntu kau ka nthu twakagira. Ai ndamwira nani kuringana na imani iria uri nio twijukia keni ri, akitukagire. Uni mbitawa Aida, Aida Mutugi, na nkaraa Meru School, opposite ya Meru School. Mwiti ndamwizi, indi ntamwizi inya riitwa, ndamwizi kumwona aja gwetu, au oome, njirene, rutere rwa barabara, karibu na fence yetu. Twitite kanisa, kana tumagarite rimwe tukamwithira akarite au, tukurukite. Rimwe rikurite mono mono, tukarungama inya kuuria muntu uri, ayo. Kwi ntuku nkurikana ndarungamire, mbona kana nkona any movement kuringana na uria kwarere kurite. Ndakuruka, ndeta itakui, nirio ndonere a move ndona ario. Lakini nandi nwizi natwi, twi society twizi muntu o nthu no nthu, so ndamutigire o au, o uria ndamenyeretie kumwona nkimutiga o au. Mbitagwa Gideon, Gideon Gitonga. Muntu uyu witagwa Mwiti, actually, inya narua ndamenya riitwa riawe ritagwa Mwiti. Ni muntu ndonaa mono ri ndaumira a fence-ine ya gwetu. Mono mono mbititie mukutano, iuruka ekirite maguo uu. Yaani ujuri ukoona muromo mara nakari akirijaja ndawa cia kurebia, wamutega muromo maigo ija mairu, wamutega inya nguo iria ekirite ukoona i muntu utibwo buru. Utienda gwitira akui noe kuringana na uria akari. Jumapili imwe ambira tukuinga service, twaana andingira thimu ambira, "Uma, twite. Uma tucemanie Meru School, tujukie kamuntu karia." Uni rwiro rwa ndaitire nontu indenda ikwona mantu jaja. Twajukia mutano umwe witagwa Njamuriki, na ungi witagwa Tom. Twauma au twinthe ya bikibiki, tweta o twakinya mbere. Tweta, ndacross njira. Nandi muntu utoona kairi, gakikamiu, keke. Nkamuuria, "Ni ata itu bamu?" Itu ontere buru, nontu nai ncwite tactics iria tumba ikwaria muntu ukethwa inya no atumenya. Menya nucua no uria bugi ocore, abambiri gwita. Ndaringira pastor ndamwira itu gakwambiri gwita, ambira, "Turieni." Twang'ang'ana ako au, twang'ang'ana ako. Twamwira, "Nandi imbi tukugurira twithugane inya irio bia murunga?" Ari, aba ndakwira. Ndamuria, "Witawa atia?" Ambira, "Mbitawa Bundi." Utikio akugwata. Ndatega nkunyu ba inya njara bo muringithia, bo utingiringithia. Ndakwira katwire, yani, twategera ara gakara ikirinya kinji, katonyete irinyene riu ndene. Kokira kena marasta jako, ogatega na ireas cia ruko nontu ntabera reu kuringana na igita riria akarite o mwaka jwire eko. Aya, twakara au, pastor twamuringangira, twamwira uria karegere buru thina, kakuria aigwitie bikibiki ni atwira, "Relax, ni mbijite." Ndauga, "Narua irio tuthaithikire guku." Antu bambiri kumira arau, ndigwa na inu iji bakurigana ata tukwenda muntu onthu. Ndaika pastor eja, ikogorone. Nandi kwija aki, eja mukethia. Auga eromba rikai. Keke, ndona muntu uria ambiri kuu ambiri ochinchia. Ngari aria araigwitia buru. Pastor nandi akuromba ndaika imwe au, atonya ngari na atwira naitie. Twamwira itwatitia, akinyuka nthiguru kairi eja amuringithia. Nderwa na imu naitie. Muntu aitia ngarine. Twijite nwe ma, mbijite nkimura inya itumuguririte iria. Aba atiringithia iria. Utikiaringithia buru. Twijite nwe tweja, tweja, tweja nwe, tweja nwe. Tweja mugutano, eja twamucwira gintu gia kuria, twaitia kanisene, tweja nandi igita ria deliverance. Gakari uu. Gatonyithua kanisene, kotonya kanisene, kambirua deliverance. Guti akwigua buru, amutegete ou. Nandi kuringana na pastor naria nguo cia white. Nandi irio nkuuria mukai, ndi kweri agukara ethithagia uu ningi teka akwona u muraika. Menya atona gintu gikithongi, kiema gikinene, na atonyithirue, na aringithitue, na muntu uria umuringithitie na nguo cia white. Nandi nkoona kiu ariona u muraika wijire. Nandi aromberwa, kuuma au nandi kwa tumurete naaja nyomba cia kumama, eja igita ria kisungumkuti iria kumuthambia. Ndakwira uuni igutura ikwirwa muntu ruko. Ntoona ruko rwa kurindwa. Turuko rukuringana na uria antu batwirire baria twi mwoja miaka iria akarite, ni u miaka 10. Nandi otegera, kintu gia kurigarania, kuringithia rukunyo akiu tukiuga i rukunyo tugugita, rwatiura ndamu. Nontu nyama itonyere ndene, iikwerwa yeetania na rukunyo. Mutana umuringithia nandi gintu kingi akauga, "Mm, mm." Utikwaria kana ambia auga, "Mm, mm, mm." Agukunurira maigo jongwa ria maigo ruko ruingite nontu into biria atwire ikuria ibia kithaka. Twamuthambia, twakira mwiti, twathambia 2009, twathambia miaka icoka reverse akarindwa, tukathambia mwaka after mwaka after mwaka, o karinda aku uu, ugigaita, ruuji rukaigara nyomo iria. Ndakwira twathambia mwiti mwanka twamukinyira 2018. Ai, twauga uu nandi akwijania. Mositu au, rasta ng'aru, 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 ng'aru. Aba wikio uu, magasi jakamba ikwenda nontu rasta iu yongwa iti indi kingi, indi ruko. Menya ndere amamaira. Na ndere amamirite rasta negwatanire na kiongo. Kwou iguka ukiire kidogo ugetaitania, ndakwira ntona muntu uthambitue na thina, agitwa, aitwa, yaani mwiti omagarire akara u ng'ondu. Nukwona uria ng'ondu kinyanya kitharwa kina u ntharu gikomara, yaani uti gintu kimenya ikwina witi kuu buru. Mwiti, yaani uti gintu kimenya u survive ku, ni inya abantije ni ata mutundu juju womba ukura. Uria tuugaa ebereni nda, uti cio, ndeti karaku, iruma mbi, mwiti okwa, ai, nandi ekirwa nguo. Turi au oome. Pastor auga, "Munenkerieni muraci," naguriri muraci. Aiya, ndoria muraci jo atonyera na kanyua kagire ruko, mwanka gatintiko i ruko ruria. Mwiti ekirwa ndawa, atiji kumuraci mbi. Mwiti uti gintu gia kumuraci, tamwikira atom ndawa ekira ku, amerie mbere. Imurio. Amerie ijiri, ai, twamwira tumura kanyua. Twathithia uu, twamwira nandi, muntu athithagia uu. Mwiti gwikia muraci ria mbere, kujuita, ndamu etiuka. Nontu muraci juria jwigitanirie ki kini, menya wainyiririe uru, aikia ndeeji, ugwe uringiona scene iu, ntikuuga uringikarakara miomo ya mwiti. Mwiti aciumia, twamwira ikia ndeeji, ikia maigo inya jongwa ukorua inaja ri. Kanyua ateagamia, rume na mwiri ikia nyomo ira mwiti, aikia uu akameria. Muraci inya jungwa gakwenda ikuria, yaani mwiti uti gintu ja kiu iji buru. Aciumia, twamwira nandi, muntu ekaira ruuji akauga, atwira nthiguru, mwiti auga, ameria. Ndakwira uti mwiti bene amenya imbi itagwa kukira maigo. Au nio ndonere makisungu mkuti kingi. Mwiti okwa, twamuringaringa story, aba utikwaria. Utikiaria buru. Kainya riitwa riria aria utwira nandi menya omwita, auga, "Ii, ndio." Kiu aki kiiji. "Ndio," uti kingi aiji. Buru. Kabisa, utikio buru mwiti aiji. Mwiti nandi kuuma au, arumwe twirio, aria naa. Mwiti atiri irio, mwiti amenyeretie into bikuu. Into bibi kwojania. Gutiri omba ikuria irio biikiri thaanine. Enderea guchinchia uu, aethua muntu o maromba igita rionthe. Na gintu gia kurigarania transformation ya mwiti ichenjetie ki miraculous. Nontu Mwiti uju tukuuga nwe thaa ii na busy. Mwiti thaa ii kinya nkamuuria, nu bakwaria nwe? Mwiti ambira. Nontu thaa ii, Mwiti nu bukwaria nwe? Ibukwigua bwinthe. Yaani buru, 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 Mwiti uti muntu iji kabisa, kabisa. Mwiti nukwigua na akumba kumenya. Na Mwiti uti muntu amenya buru, buru, buru. Mwiti thaa iji, uti maromba, uni mbijaa maromba rukiri na ugoro, Mwiti tumwithairwa kanisene na giti kiawe. Uria amenya ikwaria Murungu owe, Mwiti ngari ikeeja, ngari ya pastor yeeja, ikathambua. Mwiti wamwithirwa kanisene akiojanagia into. Nyaki atugutite a mbere, mwanka rimwe ndoreia pastor mukai. Yaani ikeeji kwithirwa muntu utwire miaka iu yonthe, na akumenya kanisa ina rukwa mukai, Murungu neetwe Murungu. Kwou transformation ye Mwiti, ni ntiumba ikuuga i gintu kingi. Maromba na Murungu. Na itu Ngai o kiao onekanire Mwiti, nontu imbiji Mwiti, into biria biawe bionthe biairwe. Bionthe, o ja uria Bibilia yugaa, gintu kiria kionthe giaku kiaiwa gigacokua, kiria kiariwa i muthwa na mbi gigacokua. Na ndina uma, Mwiti agacoka. Na Mwiti mweni, mwaka jungi jumwe, bukethirwa Mwiti ukuuga mantu jawe jonthe. Nontu thaa ii wija ukethirwa Mwiti wamwira muuga, agukethia. Mwiti nandi inya nkija ja rukiri. Mwiti ambonere aria amburia keke, "Uri umwega murume?" Ndamwira, "Nukumenya no?" Ambira, "Uga ti Gitonga." Ndamuuria, "Nubwino?" Na ambira, "Ikarimi." Kwou Mwiti nandi ararugukire buru, na inkwira Murungu, ibwega. Bubu ni ukuuji ni ntona maishene jakwa. After some time, mbuga i November uu ndona ntikumwona. Nirio ndacokere kwigua netire Siloam, najukirue ni antu ba Siloam, eta noo, na nderwa akubua ni muntu umwega. Indi ntathuganagia uria muntu jou omba kubua. Indi narua nkwona mbicha, nkurigara mono. Kwou inya be feelings, na batwi tujukagia baria antu bati feelings. As a society, mbuga, ka mbuge iture, tukuritue untu buti bui, kwonagua muntu o thuu ni muntu o thuu, na tukaeria no, atina feelings, atina emotional feelings, atina, tutikumujukia ta muntu umba kubua. Waigua tukiuga itukwenda rori, tumara oome, itu itumare, uni imbonete effect ya rori. Rori na aria kunthe tumarite imbonete effect ya rori, ningwa ngita na ioneo, imbonete effect ya rori. Kwina antu babaingi ja baba be mathokone, uti nao tutigwitira, twirwa itu butijireni, butijireni. Ii nontu ibakwija bakethirwa Jumapili beja baigua Mwiti akiaria kanisene. Baria bamwiji ba Meru School na aria baria bamwiji ba tauni, Mwiti aijikene mono, baria baingi baria bakauga, "Aiya, kamuntu karia gakaraa Meru School igakuire," lakini kwina ukuuji Mwiti ario. Mwiti tuuju thaa ii, Mwiti, uti bui nandi? Ii, na nukumenya nukwaria nwe? Ii, kwou ibere Murungu abatharime. Ii, ibwega. Mbitawa Simon Gatobu, Kristo mutaana wa Murungu, mwonokia wa mwoyo jwakwa. Siloamu yambiritie Forest Lodge aria, yambiria prayer center, na ikiambiria prayer center, antu baria beja marombene au, ibonere ibwega bothuranage u kanisa. Na kuratuika antu ibendere, ibonere kwina wega buria ariku, kwina wega buria aja. Ndireta ku, na ndigwita ku, actually ndejere kwithirwa i Murungu wa ma urombagwa au, tontu mantu ja ndethirwe, ndethire mantu jati ja gukwasa nkoro yakwa, ma ndiramenya kuromba Murungu, menya kuromba Murungu Gitonga, ti kuuga i just gwita kanisene na gukara nthi na kuromba. Apana, kwina mantu jangi ndiwonokere, kwina mantu jangi jethairwe je ndene ya umuntu. Tontu no withire ukiromba Murungu Gitonga, lakini kwina mantu jangi utikujuria jaria jagwiragia Murungu ntuku gwa ntuku. Gukeja utuika ugwe wina muturi uku are, na muturi uyu ena thina, na ithina umba kumutethia. Na utikumutethia, ugwe inawe wonokete witite. So, Siloam i tofauti na biuthurano biria bingi ndaneta. Uria wiji Gatobu miaka imingi na uria umwiji nandi, kinya bongwa bena ukuuji bwa kumenya kweli riari muntu uu Murungu netumaa maisha jachenjia. Kinya riria ntonoki tia ndarumanaga kana mbi, lakini kwina ngugi iria ndabuirite igwita niuntu riria Ngai ethaira atwete mantu jamaingi mono Gitonga ja kuthithia. Na guti muntu uti na kiewa kiawe. Na community no ithirwe Gitonga itigutumirite atiumba kwona i mantu jaria ekwenda. Na thaa iria bagukwenda, nagwe ugwe uri ngwatanirone ingi batikumba gukwona. Na beremwe gukwona, na aria urite eka kwina kuntu kwina faita. I guntu witithitie ngugi ciaku cia utheri, nukwona? Lakini Murungu nwe ni untu imwitikikua, ntura iji ni cenjitie antu anene. For example, muntu ja Mwiti urakara akaga. Uria umwiji, kana uria uramwonere mbichene iria iringi cia mbicha iria ya truck, ithagirwa i untu bwa kurigarania mono. Ni untu jegoro antu baria baingi baramburagia, "Uu Ken, Ken, ntuku ingi twari ao aria." Ndera antu bangi nkabera, "Mutana uju ri, niwe uria bukona aringitwe mbichene iria ina truck, nontu ndabonagia kandi." Na kweli ukona antu babaingi nkoro ciao cicenjirie, na ati Murungu uti untu atiumba kuthithia. Ni ntetikitie kethira uu ndomba kurungama, imbonoka na mbigua kweri ndaithukathuka uu mbigua uti gantu gankwacite. Indona buri untu burito sana. Lakini mutano wa baba narua mbigagua nkorone ekwa, mbigagua ja muti jwa ndi, muuro jwa ruuji. Nukwona? Na ngaugua kinya akeja kwithira guti kingi gitonga. Siloam, faita iria iretete kinya nturene iji. Mbugaga, igita ntuku buru ikarokinya muturirene jwakwa, mbija gutuika u ndikuuma Siloam, niuntu ntiji nkauma Siloam no ngea ndi kaburine. Sijui ni wapi. Tontu mawega jaria mbonerete ntimenye kujatara. Na nkeera kinya aturi bakwa baria tukaraa nabo, ngabera, "Batu Siloam, tutitindaa gutumiria antu mantu jamaingi. Ugwe, ona tu wone uu gitonga, njira iu etite nio, wone kethirwa ni njega kana ni nthuku. Wona ni njega, mfuate." Ni ndi na ukuuji bwa kung'ana na inkwira Murungu ibwega, nontu Ngai natetherie kanisa iu yejite ina mubango, nontu ni ntethetie mono, na yatethia inya na mukuru okwa. Aumite urebine bunene, atindi gwitho kinya nuu kana nuu, indi Mwathani naigirue kiao, aramuringithia, areta kanisene iu, na nandi i muntu ukwirigirwa, i muntu ugucitira ngugi ciawe bwega, na akaibangira bwega, na akamenyera inya nja bwega, na akathugania nandi mantu ja nja yawe ja mukuru. Nukwona? At present, Gitonga inya antu baria tukaraa bo aja, imbigagua bagwiriritue maisha jakwa mono, by the way. Niuntu rimwe no withirwe kuri muntu ukwendaa gutetheka iguru riaku. Ja twana ja tu Gitonga ugwe nutwiji ti twakwa. Lakini ingwiragua riria ndi na kainya, nkabera eje ntutinde, na twatinda bubwega, tucee gintu kiria kirio, nukwona? Mbonaa buu bwonokio, wonokio, ti kuuga ngana ndi utigana na nchobi, utigana na into biu bingi bionthe. Kwina ngugi ingi cigutwenda. No mwanka tuciejane, tutethie antu betu, na untu buria ukuumba kuthithia bunthe wabuthithia na good faith, utinyiritue, naku nandi Murungu au angi akoona ugwe niwagirite na akutharima. Kiri into bionthe biria mbuga ibiakwa rungu ruru rwa riua, guti gintu kingi njukagia gina gitumi ya wonokio bwakwa. Buu bu mbiji bu utonga buria bwi bwa uma. Gitonga gutonga nkoro, i gintu kimwe i kiao kia Murungu. Kiu ti gintu kiumbaa kwonekana ituuga ni inya yetu, ati ngugi gokarita. Aha. Ngai tu ukweja favor iu, na gukamitumira bubwega, nawe Murungu kweri ona uri mwitikikua, mantu jau jangi jonthe Gitonga, ikurarite Gitonga na mantu jangi jamaingi jeja, lakini ugwe witikitie Ngai ario, iyo utapata, kinya utithugani, niuntu uu kwina uria wirigiri, kwina uria wirigirite. Kuuma ntuku iria ndatonyere Siloam, ndina uma kinya antu baria twanarita nabo ngugi. Gitonga uu ndaigagua Sunday, ndaigagua ntita ngugine Kirua. Nkona uu nja ntuku ciakwa ithirire. Lakini ndugu, ilifika siku, Murungu ona kiao ambira, ugwe mantu jayo ukwithini, ugwe mbathikira, maisha jaku mbagiriri jagire. Ntuku iria ndeta ngugine Gitonga, Sunday. Ndirona mbeca, lakini mbeca iu itintethia. Baria nabo beena au bamwe bakuthangika, ibaigue ou ibabaterue nyomba iji ya maromba. Niuntu nja iji ya maromba ikamba mbere kugwitana maromba, igwitane maromba, umenye kuromba Murungu, umenye gutariria mantu ja Murungu, umenye gukaraga na mawega ja Murungu magiita jonthe, uthugania ukathugania mantu ja Murungu igiita rionthe, na uti na mantu jangi jekona jariku, na uti gintu kingi withirwa wigwatie, na uti gintu kina bata nkorone muntu, nkuruki ya ruteto rwa Murungu na nkuruki ya Murungu. Nandi bau beome nao inkubeera, ibetikirie Mwathani ae mwonokia wao, Mwathani ethirwe akibakaragia nkorone ciao magiita jonthe, na mantune jao jonthe, nao bakomba gukara bwega, nontu kiri Murungu iku kwina mantu jamega. Siloamu itwonete rori iji igatethia. Igatethia niuntu fact ja antu baria kwina Mwiti, kwina Kieni na kwina Muriungi. Antu baria gukeja kwithirwa gutari na ngari ya gwita field, antu baria batitetheka. For example, nandi tuge muntu ta Keni. Muntu ta Keni natethekere na agatethia community ingi. Muntu ta Muriungi, nukwona i mutana wina vision. Kinya ntuku iria akauma au Siloam, ageeta guntu kungi na akaumba utethia community, na gintu kiria kina bata turiuga riria Ngai atwete kanya ka gwitira antu bawe ngugi, ti lazima ntethie njeekwa. Lakini kwina ungi umbeterete oome, uiji Gatobu akeja kwithirwa arungami na mma, agutetheka. Nukwona? Ikio tuugaa rimwe wonokio, kinya gwatuika kinya antu baria bari environment-ine iria uri, bonthe ni onoku. I gintu kia bata mono niuntu bwa mbere, babu butithira bwina mathina jamaingi. Na Murungu ari akui na baubu igiita rionthe. Niuntu Ngai ethirwa e kuraya na bautue, hakuna mahali tutaenda Gitonga. Na ikio gitumaa tuuga itutume ndugu na Murungu, ikenda riria Murungu e mucoregu, menya ugwe mantu jamarito utijona. Tontu nawe Murungu niwe mwene into bionthe biria tuthithagia ate, biria twendaga. Nukwona? Na njira ingi, kuromba Murungu, indirejere kumenya i ngugi. Na no mwanka withirwe wina mpango jwa kung'ana jwa gwitia Murungu oku gintu kiu ukwenda. Na wamwitia na akunenkera. To bwa mbere, kethira ugwe nukwenda gwitia Murungu gintu, no mwanka withirwe wi patient. Nukwona? No, Ngai no ndombe Ngai nguku jeere, agampa, lakini ikethirwa iri igiita rikai mono maishene jakwa. Indi ikaba eje ampe igiita riu akwonete iriria, niuntu Murungu Gitonga aretaira antu baria be bawe, abaretaira into igiita riu rio riongwa bakubiendaga, na bakaigua nkoro ciao ithithitie ate? Ing'anirite. So, Murungu no mwanka ethirwe kwina mpango jwa ugwe na Murungu waku, na uciike bubwega kabisa. Wenda gwitia gintu, nwije nkaromba, kethira i mbagi iria nkwenda, Murungu mpa mbagi iu, na ngagucokeria nkatho. Na atakupea tu, sababu ni mwaminifu. Siloam ni antu a kuromba Murungu, na Murungu wa Siloam, Murungu uria wina inya, niuntu fact yongwa, kinya antu baria bari within, ibaiji buru na mma, muntu uria witaga Siloam, i muntu wendete Murungu na mma, ti kwenda Murungu na njira cia gutangatanga, i kwenda Murungu na nkoro yaku yonthe, na ukithingata mantu jawe jaria athithitie atia, ti withira wina Murungu nusu, na ndengi nandi wi mantune jaku, jau utijo. Na ikio nkuuga, Murungu arotethia nyomba iri inya truck iu ikugurwa, ikona mbeca ikagurwa, tukaumara Jumapili, tugeeta tukothurania antu bangi, inya bo kenda bomba kugwirirua wega buu bwa Mwathani. Niuntu Gitonga riria ugwe wonete wega wenka, kinya akeja kwithira Ngai ni akuete neema ekwing'ania. Thuganiria uria ungi uri oome. Niuntu kiu ikio Ngai atwitirite, gutethia kirundu kia muntu umwe, kinya maraika jongwa ijagwiragua Gitonga. Ndingienda kuuria antu betu bututethie kugura rori ya gutumiria ntumiri iji ya Mwathani. Kuri rori twaai mucore umwe wetu kuuma Nairobi, na twatumiria nayo magita jang'ana una mwanka kagita karia amiendere kairi, na itwonere gitumi mono, na nio twatumire kagita karia twetite ruterene rwa Giaki, muthaka ugwitwa Ken aronokera aria na arabua. Antu baria bena nthu na arebi bati kanisene, bai thokone cietu, bai boroti cietu na aria, na kuumba gukinya na aria kagita kamwe ikwithagwa kwina inya mono gukamata instruments iria twinacio kanisene, gwita kubanga, kuromba stima. Kwou nontu bwa gitumi kiu, nkoro cietu ciririritie kwithirwa twina truck kenda tuumba kugia nkuruki kuumba kureta babaingi ki Mwathani. Rori iji ikethirwa ina speakers, ithirwe ina generators, ithirwe ina jukwaa. Rori iria bwitaa, kethira ibweta aria bukwenda utumiria, bugakunura kimiari, buga connect into, na bukambiria utumiria o rio. Niki? Ikwithirwa ati rori iji iga speed up kuumba gukinyira antu babaingi na njira ya mpwi, na gutaura kagita karia gagwita gu set up, kethira i market bukithia crusade, gukaria into biria. Kwou twina rori iria tukombaga gwita market fulani, twa tugatumiria na antu bakeja ki Mwathani. Kwou ugoro bwa narua ndingienda ukuromba gwe muthikiri wakwa, na bangi babaingi baria baturaga kumburia, Siloamu imbi bukwenda tubutethie nayo? Thaa ii irio tukwenda ututethia kuumba kugura ngari kana rori ya gutumiria ntumiri. Baria batwire bathingatite gipindi kiu bwiji tutabwa namba ya M-Pesa, na inya namba iria tutura nayo prayer line, baria bekaira mbecha cicokaga nontu tuta register M-Pesa. Niki? Igitumi ati batwi iturombete mono igita nontu twaba kweja na tibakwewa, lakini kagita kangi tuketha nayo need iria irio ni gukuruka resources iria twinacio. Bamwe bathuganiaga twina donors ba kuuma oome. Ari, gipindi kionthe kiria wona tukureterete, na inya utethio buria bunthe tuthithagia, tutumaira o mbecha iria Murungu atweete. Murungu nakuringithie ututethie kureta babaingi ki Mwathani, nontu utiji muntu uria ukaringithua next. Omba kwithirwa no ntura yenu, omba kwithirwa no thoko yenu, omba kwithirwa no anja yenu. You never know. Na kinya gukethirwa uti muntu nja yenu wina woni mantu ja jaria, ingwitikia wagwirwe mono kwona muntu ukarite maisha ja utheri aete muntu. Gintu giaku kiria ugaita, gintu kiu gigeta long way gutethia muntu fulani. Na kairi rikana ikutharimi mono kwejana nkuruki ya kuewa, na imbitikitie ati watethia gwita ngugi iji, mwana wa muntu uria ukabua, withire muciari wao nagwiritwe na ntura nigwiritue, kitharimo kiu kinya gwe gikagwa kiugwe. Kwou ukaigua uringithitue, namba iri au screen-ine, na bangi no wandike message ki namba iu ukwona au, our prayer line, na tukomba kugwatanira nagwe kumenya uria ugatutethia. Ntuku yetu ya kurita ikethirwa i ntariki 5 mweri jwa 5, kana kiumia kia mbere kia mweri juu twitite, irio tukethirwa twina mega giving ya kugura ngari iji ya kuumba gukinyira antu babaingi na ruteto ruru rwa Murungu. Gukethirwa kwi Jumapili, na tukethirwa twi kanisene, Siloam Chapel tent iria nene, ka the big tent. Iku tukethirwa turi Sunday iu tukarikia kiumia, tucoke ndene ya ithaa rimwe, tuthirwe tugwita mbecha iria na twarikia, mbecha iria tukwona turenda 4.5 million. Kwenda gukaribisha gwe nthikirite ntuku iria, na ukoona utiumba gukinya ntuku iria, tutethie ukurukira namba iu ndakwira, na Murungu agakutharima. Ukithithagia uu, Ngai akutharime, akuthithirie mantu jamanene, na Murungu uria nditagira ngugi jawe, Jesu Kristo, uria utukuire mutharabene, arongite ukutharima, akaramia mianka yaku, na agasolve thina iria cionthe uriraga nontu bwacio, gukurukira kiewa kiria ukaejana nontu bwa muntu ungi na ukurira naria. Mwanka riria tukoonana Jumatano iu ingi, kara utharimi. Shalom, shalom.